Witam was. Tak to ujmę, gdyż no widzicie właśnie budujący się świat. Zagrajmy w Minecraft. No dobra. Nasza misja jest prosta. Przeżyliśmy katastrofę. Jesteśmy na bezludnej wyspie. Przed nami skały. I owce. Dawaj. Sorry. Dawaj. Dzięki. Krowa. Nią się zajmę później. Więc tak. Szukamy. Czego? Drewna. Dobra. Drewno. Cip, cip, cip. O. Nie. No. Ścinam drewno ręką. Drewno. Już czuję ten zapach. Okrucieństwa. A tak ogólnie. Zamierzam ogólnie wybudować się i no co, i możemy ruszać w podróż dookoła świata. Zresztą zobaczyć. Na razie musimy przetrwać. Może na razie dam na face'a. Dobra. Idziemy poszukać miejscówy. O. Super. Cóż tu mamy? Jach. Węgiel. Dobra, za daleko. O. Widzę węgiel, widzę węgiel. A, nie to jest, sorry. Deski. Okej, crafting books jest. Wszystko na miejscu. Nie będzie tu. Okej, prosty kill off. Nie wiem właściwie jak on chce wykopać węgiel drewniakiem, ale nie wnikam. Węgiel. Właśnie trochę kamienia by trzeba wykopać też. Zaraz tego zrobię jakiś prosty domek. Zdobywamy drewna i w następnych odcinkach ruszamy w podróż. Podróż odkrywczą. Bum. Węgielek. Nazbieramy go trochę. Okej. Uj, jakie fajne. Aha, w powietrzu. Spoko. A tu co? Jaskinia? O, naturalna jaskinia. Chwila, węgiel. Jeden sobie zostawię. Ciekawe, czy coś tam nie jest. O, węgiel. O kurde, mogłem sobie zrobić kamiennego. Czekajcie chwilę. Albo dobra, tutaj zrobię.
Ale węgla. Normalnie jakiś dzień dziękczynienia. Dobroduszstwo. No, jakoś tak. Jeszcze tam. Jezu, dziękuję. Aż nie chce mi się go kopać. Jeszcze? Jej. Dobra. Idziemy do crafting boxa. O, wodospad. A, później pozwiedzamy. Wągiel. Nieźle się zaczyna. Ale nie, spokój się. To ma być podróż odkrywcza. Dobra. Ścinamy drzewo. Trzciną. Dobra. Ile tych łódek narobić? A może zrobię 10. Dobra. No to jedziemy z tym śledziem. To ja pościnam jeszcze, porobię łódki i spotkamy się, no, jak to zrobię. No, siema.